M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Taonani abale kukoma mtima kwa Mulungu. Lero ndi tsiku la nambala 20 la ulendo wathu wa masiku 40. Ukanakhala mpira tikanati tafika pa half time. Tatiyeni tibwerere m'mbuyo kuchokera pa tsiku la 14 February paja pamene tidayamba ulendo umenewu. Tikuyenda bwanji? Takhoza ziti? Talephera ziti? Takhoza chifukwa chachani? Talephera chifukwa chachani? Ambuye akutikodola kuti nthawi yabwino iyi tatiyeni tizitulutse zinthu zimene zikutilepheretsa kuti ulendo wathu ukhale opindulitsa, ulendo wathu ukhale woti tikukula. Lero ndi lachinayi pa 7 March chaka cha 2024. Ndipo monga ndanenera tafika pakatikati pa ulendo wathu, pa mbindikiro wathu. Dzulo lija pamene tikupitiriza kukambirana nkhani yoti izi zitulutseni muno, tinakhazikika kwambiri kuti tizikhala ndi mkwiyo oyenerera. Paulo Woyera adatiuza kuti mkwiyo usamadutse tsiku, mkwiyo uzigwirizana ndi zinthu zimene zachitika, ndipo mkwiyo uzikhala ofuna kukonza zinthu. Tisamachite manyazi kukhala ndi mkwiyo ofuna kukonza zinthu. Ndipo dzulo lija tinakhazikika pa mkwiyo wakuthupi. Today pamene tikupitiriza ulendo wathu ndimafuna ndinene kuti tizikhalanso ndi spiritual anger. Osati wina atikwiyire, osati ena atipsere mtima, koma ineyo ngati munthu ndekha ndizitha kuona kuti zimene ndachitazi ndi zombwambwana, zimene ndachitazi ndi moyo wanga sizoyenerera, zimene ndachitazi ndi zimene anthu amayembekeza mwa ine sizikugwirizana. Tidapatsidwa mphatso ya lamulo lalikulu m'mitima mwathu, chikumbumtima chathu, chimene nthawi zonse chimatitsutsa, chimene nthawi zonse chimatongolera, chimene nthawi zonse chimatikumbutsa zoyenera kuchita. Mudaona inu tili ana kapena ana ang'onoang'ono akachita china chake, musanawafunse amayamba okha kulira, nthawi zina amayamba okha kupepesa, nthawi zina amayamba mwina kunamizira ena, wapangitsa ndi uyu, sinapange ndine, because their conscience is so innocent. Inu ndine Mulungu adatipatsa chikumbumtima chimene chizititsutsa, chimene chizitikumbutsa kumene tikuyenera kulowera. Komatu kawirikawiri timapha chikumbumtima chimenechi. Lero ndikunena kuti tapempha Ambuye chaulere choti atipatse chikumbumtima, chibwezere m'malo mwake chikumbumtima, chisachite dzanzi, chisachite udzimbiri, chisadyedwe ndi chiswe. Tizitha kuona kuti kutchalichi ulesi ndikupangawu ndikumbwambwana uko, ndekha ndikumadzipsera mtima ndi cholinga choti ndisinthe. Nkumaona kuti ulendo uno wa nyengo ya Lent, lero pamene ndikukamba kuti tafika tsiku la namba 20, mwina sininapangeko ndi njira ya mtanda yomwe, mwina palibe pofikira tsiku la lero amene ndathandizako ndi zabwino zimene Mulungu adandipatsa, mwinanso palibe amene ndawapempherera, mwinanso palibe cha nzeru chimene ndachita kuti ndidziphunzitse kuti ndiyambe mwatsopano. Ambuye Yesu lero akuti pa ulendo umenewu tisabwerere pa njira, tizimva chisoni ndi machimo athu, ndipo tizipanga chiganizo choti ndiyesera kukoza zinthu. Mudaona anthu amene chikumbumtima chawo ndi chawo munthu, kapena inu nomwe chikumbumtima chanu chikakhala kuti chikugwira ntchito, umakhala ngati wameza china chake kukhosiko, mwina kumanena bodza, weka ndikumachita manyazi kumva kuti china chake chikukutsutsa. That's the right of conscience that we should have. Kumunamizira wina ndikumasowa wekha mtendere. Kufika pa malonda paja ndikunenerera mango, ndikunenerera beseni ya nkhaka, weka kukafika ku nyumba ndikuona kuti ndawalakwira anthu aja, angondigulitsa kuti anasowa pogwira, koma zimene ndachitirazi ndikuabera. Chikumbumtima chija ndikukutsutsa, iwenso ndikupanga ulendo ndikubwerera kuti no, zimene ndachitazi I think
sindimenera kupanga choncho ndikakonzenso. That's the kind of anger we are talking of. Kuti tizidzipsera mtima tokha ndikudzitsutsa kuti ndichitepo china chake abale. Titha kupereka zitsanzo zambirimbiri. Mwina muli pakhomo, amayi muli ndikufuna kwabwino kuti mukonze ana anu munjira ya Ambuye. Mkatikati mowaongolera mwina kupsya mtima kutenga sapato kungenda mwana diso kutupa. Mwina mulomo kupindimuka. Nokha pakapita mwina kaola nkuona kuti inde nali ndikufuna kwabwino mwanayu koma ndamulakwira. Basi zonse zikatha kumpepesa kuti usadzapangenso zimenezo ndimakukonda ndipo pepa kuti ndinakumenya chonchicha. Ndiye kuti chikumbumtima chikanagwira ntchito tikakhala kuti moyo wathu tikuyendetsa choncho. Pamene nafe we brag about kuti we don't care kuti ena taponda ndi chiphazi chathu, ena takhapira kosathwa, ena taonongera mbiri. Even chikumbumtima chitatitsutsa we don't care, sitimabwerera mbuyo. Kwa ife amene timayenda m'magalimoto nyengo ino ya mvula, nyengo ya matope, mwina kumutsira munthu matope osachita manyaza ikapena kupanga slow down ndi kukapepesa ndi kukweza chiredio nkutchubulira wina aliyense. Abale ndi alongo, kodi nyengo ya Lent tikatero tikuyenda bwino? Kodi tikatero tikuyenda ndi Ambuye athu Yesu Khristu? Tidzitsutse, tidzigugude. Mwina tisanachoke pa nkhani yokhala ndi holy anger, makanso spiritual anger towards ourselves. Tidzifunse kuti nchifukwa chani chikumbumtima changa chimalephera kugwira ntchito. Ndakamba monso mbuyo muja. Pali zinthu zingapo zimene zingatithandirize kuti chikumbumtima chathu chizigwira bwino ntchito. Titengere kwa mwana olowerera uja atakhalakhala kubusa kuja, adadzifunsa kuti ndikuvutikiranji. Adali ndi nthawi yosinkha-sinkha kumene akuchokera pamene ali ndi kumene akulowera. Akang'ana kumbuyo amonamo chuma cha bambo ake, akang'ana kumbuyo amonamo ulemerero wa chakudya m'nyumba ya bambo ake. Choncho sizinamuvute, chifukwa chosinkha-sinkha anabwerera. Inu ndine ngati tikufuna kuti holy anger izigwira ntchito ndipo chikumbumtima chathu chizitongolera moyenerera, tizikhala ndi nthawi yosinkha-sinkha za moyo wathu kumene tikuchokera pamene tilimba ulendo wa masiku 40, tadusa masiku 20, ndachitapo chani, ndalephera chani, ndichita chani masiku otsalawa, ndikometsa bwanji moyo wanga kuti ndithandizenso anthu ena kuyandikirana pafupi ndi Mulungu. Pamene tizikhala ndi mafunso pafupi a moyo wathu, ndekuti tikudzitsutsa tikufuna tikometse moyo wathu. Kumawerenga zinthu zoyenerera, chachiwiri chitha kukhala chimenecho. Kumawerenga Bible pafupi. Mwezi uno makamaka nyengo ino ya Lent utapanga kuti pa tsiku ndiziwerenga chapter cha mthenga wina wake. Pali mabuku ena kapena makalata ena ndafupi kwambiri. Ena anatifunsa kuti Bible tiziwerenga motani. Ndidaseka kwina kundikusowa choyankha kuti kodi Bible tiliwerenge chotani. Chifukwa Bible ndi mawu a Mulungu. Ndipo ngati ali ndi mawu a Mulungu, Mulungu ndi tate wathu, Mulungu amafuna akhale nzathu, Mulungu amafuna ife tikayankhula atimvere, ndipo Yesu akamayankhula ifenso tizimumvera. So sitinganene kuti Bible muwerenge bwanji, koma the best way nkunena kuti choyambirira zimene mukuwerengazo muzizimvetsa. Ndipo muziti mukaziwerenga muzisinkha-sinkha kuti zimenezi Mulungu akundiyankhula chani in today's context. Nanga Mulungu afuna ndichitepo chani pa zimene ndamvazi. Podzipatsa nthawi, pomafunsa zimene sitikumvetsa, posinkha-sinkha nkumapanga build moyo wathu, tizindikiradi kuti Bible ndi mawu a Mulungu. So choyambirira chimene tanena kuti chikumbumtima chathu chizigwira bwino ntchito ndi kukhala ndi nthawi yosinkha-sinkha. Chachiwiri ndeno kumamvetsera, kumacheza ndi Mulungu, kumawerenga zinthu zoyenerera, mabuku a oyera osiyanasiyana, mbiri za oyera zosiyanasiyana, zolemba zimene zingapange inspire moyo wathu, kuliwerenga Bible ndi mtima opemphera odekha. Ndipo chachitatu chimene chingathandizire kuti chikumbumtima chathu chisachite udzimbiri, tizilandira sakramenti lakulapa amene tilibe chotiletsa pafupi. Potero mtima wathu udzakhala oyanjana ndi Mulungu, mtima wathu udzakhala umene ulokonzeka kuti uyambeso mwatsopano. Izi zitulutseni muno, tisayiwale kuti sabata ino mawu amene amangaso nthenja mukusinkha-sinkha kwathu, nkukambirana kwathu, nkudzudzulana kwathu, nkuperekezana kwathu ndi amenewa. Ambuye Yesu anapanga mkwapulo, anathamangitsa anthu ochita malonda, anthu amene anali onyada, anthu amene amafuna kuthamangitsa anthu a mitundu ina
kuti asapembedze momasuka mtempere muja mkachisi muja. Ambuye Yesu akutiuza tonsefe kuti izinso zitulutseni. Makamakaso tsiku la lero pamene tunena kuti tafika pa tsiku la namba 20 la ulendo wathu, Ambuye akuti zonse zimene zatilepheretsa chigawo choyambachi tatiyeni tizitulutse. Ine chimene chikundiopsa kwambiri makamaka ndi mawu a Ambuye oti izi zitulutseni, komanso pamene akuthamangitsa anthu mtempere kapena pamene akuwauza anthu aja kuti mugwetse nyumba ine dzayimanga masiku 3, ndichonena kuti Ambuye Yesu akutifunira zabwino. Our temples are in a bad state. Our temples are in a very bad state. Remember, there is a time where a house is beyond rehabilitation, is beyond maintenance. Tunena kuti Ambuye akunena kuti nyumba yathu tiyikonzenso, nyumba yathu titulutsemo zoyipa, nyumba yathu titulutsemo kunyada, nyumba yathu titulutsemo mwano, nyumba yathu titulutse kuchitira ena chipongwe, ndipo nyumba yathu titulutsemo ulesi, nyumba yathu titulutsemo kudzikayikira, ndipo nyumba yathu titulutsemo mtima ongofuna kuti zonse zikhale zanga. Koma ndunena kuti pali chimodzi chimene chikundiopsa. Ambuye afuna lero pamene tili ndi mphamvu, lero pamene tili ndi moyo, lero pamene tikumva mawu ake, pajatu malembo amatero, inu anthu achauta mukamva mawu ake musaumitse mitima yanu monga anachitira makolo anu aja ku Masa ndi ku Meriba. Ndendonena kuti pamene tili ndi mphamvu choncho Ambuye akuti izi zitulutseni. In other words, Jesus is saying, rehabilitate your temple, rebuild your temple, maintain your temple. Koma inu mudaonapo, monga so ine ndidaonapo, chimodzimodzi tonsefe tidaonapo, kuti kandi nyumba, kandi galimoto, kandi chilichonse chimene tinganene, kandi foni, kandi malaya amene, mwina moyonso kumene, zimafika pena poti maintenance singathekeso, rehabilitation singathekeso. Imakwana nthawi yoti sapato kuisoka, nkuisoka, imadzafika pena poti ukamayisoka yokha nkukana kuti ayi mwandisoka kokwanira apapa simungatheso kundisoka. Nyumba kupanga timaona misewu yakuno ku Malawi zitsanzo zabwino. Apachigamba, apanga kanseuna amachepa naye kachigamba china, makanseuna amachepa naye kachigamba pachigamba chinzake. Koma imakwana nthawi ina yoti ngakhale okoza amachita okhamanyazi kuti apapa palibenso chigamba chimene tingayike. Mwina chanzeru tingochotsa zinthu zimene zikuoneka ngati talazi tizipititse kutali, apapa tingoyikaso grevo tingopalapo, msewu akana kukonzedwa. Zamalaya ndanena kale, chimodzimodzi nyumba lero yathyoka phaso, mawa yakumpika simenti tipanga maintain, tsiku lina chipupa chingambika pakona, kapena mujada anenera akulu aja kuti kutha ngati makatani, ugwire apa nyumba yaphulika, kuyesera kupanga apa ndi apa nyumba ikuchucha, malata kutere lena lagwa. Mafika pena the best way mmanena kuti nyumbayi tingoyigwetsa tidzaphulapo ngozi, sapatoyi tingoyitaya, zikakhala za plastic fetili yana kumudzi amati tikangosinthitsa ndi mchere. Mpirawo ife amene tamenyapo mpira kumudzi omachita kusoka mpira game iliyonse, umafika pena kuti mpirawo basi tingotenga kuchikopa tike mulegeni. Chimodzimodzi moyo wathu Ambuye akhala kuti pempha tatiye ntikonze tazitulutseni izi. Sikoyamba ife kumva mawu amenewa, si mbindikiro oyamba uno mene tikupanga pa Tiyankhuleni Ambuye pamene tidamva mawu amenewa. Chikumbu mtima chimatikumbutsa, alaliki osiyana-siyana amatikumbutsa, tatiye ntirape, tatiye ntiyambeso mwatsopano. Ndendi kunena kuti kuopsa kwake idzakwana nthawi imene Ambuye adzanene kuti your life my son, your life my daughter, your life my sister, your life my brother is beyond the rehabilitation. Idzakwana nthawi ena idakwanirapo, sitili pano kamba za ena, inuyo ndine. Idzakwana nthawi ina yake kuti tizidzafuna kulapa, tizidzafuna kuyitanitsa nsembe. Ineyo ngati wansembe zaka zimene ndakhalapo mu nsembe zimene ndikunena zis out of experience, kuti munthu akuoneka kuti akufuna kuyankhula mchipatala moja koma sizikutheka. Ndetsoka ilo Mulungu amakupatsa zaka zambiri, mwina uli chidwalire, chakudya osachifuna, mtima uli ndi chuma ufuna kuti athandiza koma sukutha kuyankhula, sungathenso kulemba, sukuthanso kuona, koma mu mtima mwako ukumva kuti ine zovala zanga zija akadakapatsa anthu aja, koma akapereka bwanji zovala za odwala, amugwira ufiti kuti afuna tu aphe munthu. Nde basi mtima nkumango wawidwa nkudabwa kuti munthu angonyong'onyeka sakuyankhula akusowa mtendere.
His house is beyond redemption. His house is beyond rehabilitation. Chitsanzo ndikupereka chikuti munthu akufuna aitanitse wansembe sakuyankhula. Even wansembe abwere sangathe kuyankhula ndi mawu. Nyumba yake yafika poti sangathenso kuikonza. Tili ndi chuma chambirimbiri, tili ndi nthawi yambirimbiri, tili ndi maluso osiyanasiyana. Idzakwana nthawi imene tizidzanong'oneza bondo kuti koma Ambuye mukangu ndipatsa kuchaka chimodzi, muone mmene ndiyimbire kwaya, muone mmene ndithandizire ana amasiye. Yet the word will resound in you. Your house is beyond redemption. Ineyo ngati wansembe, nyumba yanga zimene Ambuye akunena kuti zitulutsani, ndikulalikira anthu, ndakhala ndikulalika, ndimalalikira anthu. Komatu mwina misa ndimapanga mwakapwacha. Mwina mapemphero anga amangokhala kuti ndiweruke, ndatopa. Mwina machitidwe anga amangokhala kuti kuzitenga ngati ntchito. Idzakwana nthawi imene ndidzafune kupanga misa yoyimbira, nthawi ndidzakhala ndilibe. Idzakwana nthawi imene ndikufuna nditawerenga usiku wonse, koma adzakhala maso akukana. Nyumba yanga ikukana rehabilitation. Tisamadikire nyengo ngati imeneyi. Tisadzadikire nyengo ngati imeneyi. Lero Ambuye pamene akunena kuti zitulutseni izi nyumba mwa Atate anga, tione kuti kodi nyumba yanga ili potani, nanga mawu awo amveka motani mwa ine. Pamene Ambuye akunena kuti tikonzenso akachisi athu, tisayiwale tsono kuti kachisi oyambirira, the first temple is the family. Ambiri tikuchoka mmakomo, kapena ambiri tili ndi families amene asanduka ma prisons, amene asanduka ma war zones. Tempile yoyamba ndi moyo wathu inde, koma tempile yooneka ndi maso ya umodzi, yomangidwa ndi njira zosiyanasiyana, ndi manja amene timachokerapo. Manja athu okhala banja limene ndinabadwirako, banja limene ndaleredwako, komanso banja limene ndinalowa ngati mbumba ya Mulungu. Ndili mbanja ngati la Chikhristu, ndili mbanja ngati la Chikatolika, ndili mbanja ngati la Lilongwe diocese, la Nzuzu diocese, la Kalonga diocese, ndili mbanja ngati la mpingo wakuti, mparish yakuti, ndili mbanja la mphakati. Koma banja limene ndifuna titsindike pano, pamene Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti izi zitulutseni, ndipo tikunena kuti tizitulutsa bwanji pokonzanso bwino manja athu, chifukwa chonena kuti banja ndiye kachisi oyambirira. Banja labwino limene limapemphera, banja labwino limene anthu amakhululukirana, silingakhale ndende. Alipo anthu ena amakhala ndi nkhawa akamapita ku nyumba kwawo, malo mokondwa kwambiri, ena kumakakamirabe kuti azigwira ntchito, akuopa ku nyumba kwawo kudasanduka ku prison. Ena ku nyumba kwawo kudasanduka bwalo lochitirako milandu kapena lomenyerako boxing. Don't destroy the family, for once the family is destroyed, society is destroyed. Bishop Godfrey Ona atiphunzitsanso zimenezi la Mulungu lapitale. Tikaononga banja, tiononga mtundu, tiononga dziko, tiononga dera. Ngati tikuona dziko la corruption, ngati tikuona mabanja opanda mtendere, ngati tikuona ansembe osakonda ntchito yawo, it's because we've destroyed the family. Some of us kandi fansembefe, kandi asisteri, kandi fatumika mpingo mu madera osiyanasiyana, kandi adindo mafumu, are products of broken families. Tatiyeni tikometse nyumba ya banja. Nchifukwa yake wina aliyense amene akukamba nkhani yofuna kugwedeza banja, kaya nkhani izi zamakono zoti ayamuna zikwatirana amuna okhaokha, aliyense amene akukamba zimenezo timutsutse mwantu agalu wambuzulira nkhwangwa, chifukwa chonena kuti afuna ationongere dziko. Ngakhale mutakhala kuti uthenga umene akupereka mukumva pa radio izimitseni, afuna apereke uthenga wabodza. Ngakhale radio yo itakhala kuti ndi amabatire chotsani mwina yamba yokha, afuna kunamizeni ameneyo. Tempile yoyamba ndi manja athu. Tipempherere manja abwino, tikhale pa manja abwino, tipereke zitsanzo zabwino kuti tikakometsa tempile ya Mulungu ya banja, muona kuti tikometsa mpingo, muona kuti tikometsa dziko, muona kuti tikometsa Chikhristu chathu. Ambuye lero akuti nyumba athuyi sidzakhala ikukonzedwa mpaka muyaya, idzafika nthawi ina yake imene tonse tidzanene kuti kwatha. Mawu amene akadzamveka, adzakhale kuti nyumba yathu ndiyosesa, adzakhale kuti nyumba yathu tidayika phaso latsopano, adzakhale kuti nyumba yathu pamene idakumbika simenti tidakwirira. Sizophweka koma nzotheka. Ambuye tithandizeni mdzulo buno pozindikira zimenezo.
Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ino ndiyo nthawi yabwino, ndipo izi zitulutseni muno. Osatopa pochita zabwino. Bye. Mbuye Yesu, Mbuye Yesu, Mbuye Yehova.